Ogród deszczowy w Muzeum Wodociągów. Bydgoszcz informuje. Obok zabytkowego pałacyku Muzeum Wodociągów przy ulicy Gdańskiej powstał ogród deszczowy. Pozwala nie kierować odpadów bezpośrednio do kanalizacji. To rozwiązanie ekologiczne i oszczędne. Ogród obok muzeum powstał dzięki projektowi finansowanemu ze środków City Water Circles – obieg wody w mieście. Pilotażowa instalacja ma pokazywać możliwości techniczne. Mamy tutaj ogród deszczowy w gruncie, ogród w szczelnych pojemnikach, a także retencje w beczkach. Kolejne pilotażowe ogrody deszczowe powstaną w 2 kolejnych miejscach. Przy Młodzieżowym Domu Kultury nr 2 na Szwederowie oraz obok Urzędu Miasta przy ulicy Grudziąckiej.